Biati. Biati, biati. Biati. Isi coconut. Biati. Bosom mmiri mmiri. Biati. Biati, biati. Biati. Ife melody ke. Biati. Biati, biati. Biati. Isi coconut. Biati. Ọ bụ sọ mmiri mmiri. Biati. See officer. Greg, I've been thinking about something. Yeah. Now that we are being checkmate on this bribery of the thing, is it not better somebody go on this special duty for probably one of these big politicians? You know, when they go to the supermarket, they will, something must enter your pocket now. Plus allowance and the salary. It's better because what they are paying us here, nonsense. It's nothing to write home about. They're paying us nothing now. But our problem is Beatrice. Beatrice will not collect bribe. No matter how you try to convince her. Okay, now even this cartoon boy issue that now, that let us, so that she will be like that girl. Yes. Even the She doesn't cartoon boy, want. cartoon boy. Wetin we go do with Beatrice? Wey make her no collect bribe? Wetin we go do? Boy. Cartoon boy. Why? Huh? Yeah, you hear that? Cartoon boy. Beatrice. Cartoon boy. What is it? What dey worry you now? You will go mad one day because of this cartoon boy. Can you imagine? What's your problem? Wetin dey worry you? Take it easy. This boy will make you go crazy one day. Why you come wake me for this sweet sleep? Will you be sleeping and be shouting, "Cartoon boy, cartoon boy, Small thing, I don kiss cartoon boy. Wetin dey worry you sef? Wetin be your problem? And small thing, I wan kiss cartoon boy. Why, where the cartoon boy? You know well o. This is illusion. Which kind thing be this? This is illusion. It will never come to pass because that guy is not your grade. He's not your grade. Oh. I wan collect the bribe, abeg. Okay. What did she say? I wan follow una collect bribe, make I fine like that girl. Now you're talking. Now you go. Now you come. Come on. Now. When we go start? When we start from now? Is there anything? Let's start now, now, now. Tell you no waste time. Is there? Do we need a certificate to start? Well, we are. Let's start the bribery and the You got to go. corruption. Kiss am small. Wake up from your slumber and let's Yes, let's do work. Hey! Hey! Why you no collect money from that one wey I know how much I go collect today. Yeah, sorry, my mind come out. Hey, you! Oya! Another person dey come. Hey, come, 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 come. Hey, Beatrice, Beatrice, Beatrice. Let him come, let him come. Stop, stop, stop. Stop for there, stop for there. Stop for there. Give officers their right. Yes, now. Find us something. Give us our right. Or, Can make it dey smell. Are you trying to tell me that you are new on this road? You don't know what to do? My friend, Come on, bring that give us money. Give us, give us, Officer, officer, why be say na keke people una dey always tax this money? Person wey give una pass, if you still pass again, una tax am money. And na una dey do this way, e come be like say dem dey insult Nigerian police o. E come be like say Nigerian police no You want to buy the market, right? Come down. Who be this man? Come down from there. Come down. Who be this man? Come down. Come down here, my friend. See your head. Na officer, no dey tell me that thing. Na cultist. Na cultist. No, who are you? Who be cultist? See your head. Na Yahoo boy. You, who you be? Who no give them any money. No give them any money. Hey, we na cultist. Your Grace, see, officer, make I tell you, I'm a good citizen of Nigeria. I get my right to keep any hair wey I wan keep. Wetin happen sef? So person no go fit get head again. You go say na Yahoo boy, na thief. Which kind talk be that one? Yeah, where your identification? Where you dey work? Which one be Where you dey work if no be Yahoo boy? Do you know who you are talking to? You are talking to officer of the Federal Republic of Nigeria. Yes, now. We all has very big rank in police force. And you are talking to us like that. All this one dey do personal intimidation. You be Yahoo boy. How much the boy work wey una go collect money from? How much? You are a Yahoo boy. Na you wey dey collect money from us, from keke people, you be Yahoo person. Na you be the Yahoo, na una do Yahoo pass. Go down. Go down. Officer. Go down. Go down, my friend. Michael. Sir. How did it go? Fine, sir. Beatty have started collecting bribe. Beatrice that I know? Yes, sir. No, it's not possible. Beatty cannot collect bribe. Yes, sir. It's not possible. I don't believe that. Sir, you mean you can't believe me? I know her very well. So that means you don't believe me? Okay. This is a clear evidence of what I'm telling you. Give us Ojo Toto. Kai, wannan I no from Igbo, I no sabi Ojo Atoto. Eh, you no hear this one? Kai, I no hear am. You hear money? Who talk up for here? Ba kudi. Ah, give us money. But you know money. Eh, you know money. You know money. Na money. Give us money. Wahala kudi. Bring money. Yeah, yeah, what? Kai, I don give you money. I don give your brother money go. Which your brother you give? Who you dey talk? Na Obiagu. Who you dey talk? You give me. Who you give? You give me money. Oga, go bring money make you give us. No, man. Why you give the other person? I swear, no, no. Why you give me money, my friend? 1,100 naira na I get am since. Oya, go bring am. Bring am. Bring everything. Make I bring am, ba. Bring everything. You dey ask me. Bring am. Yawwa. Yawwa. Na 150 ko? Yawwa. Give money, give money. Beatrice here. Bring am. Give am, Beatrice, give am. Give am. Wannan 1,100 naira. Give am, give am, give am, give am, madam. I go hit. The grace, the grace, give am, give am money. Give am. Madam, control. Bring every. Who you dey give this? 100 naira. Na 100 naira I dey give you before, no ma. Ah, you dey grace? Be like you dey. You dey grace? Abi you like small pikin? Ah. Bring everything. Give am the money, my friend. Wannan no be small pikin, na 100 naira I dey give you before, no ma. Madam. Yawwa, yawwa. Oya, bring am. Sorry, sorry, Oga. Sorry, Oga. Yawwa. So that's what we do. Sorry, Oga. Give am, give am 100, give am 100. No, we see. Carry this one, buy biscuit. Oh, kai, kai. Dariyar Allah. Yawwa, enter, make I dey go. Kai. Enter. Oga, 100 naira ba. Kai, enter, make I dey go, my friend. Mugu. E no go better for my mama. Kai, no go better. Na thunder I go fire my papa. Ah, thunder go fire your family. I no go see am for good thing. Your papa go do. Your papa, your papa. Carry am. Anything wey dey fall na your head. Go, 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 go. Hey! Follow gị ihe si abụọ ezibida. I personally saw them with my eyes. What is this? Your boys are collecting bribe. My boys collecting bribe. It's okay. Thank you, sir. I know what to do. Biati, biati. Biati. Biati, biati. Biati. Hey, this life, eh? This life dey sweet o. I want to chop life. Biati. Hey, this country, I no go die for someone. Jesus. Ah, God go bless you. I told you that bribe is good. We tell another time. Are you not enjoying it now? Na me go. Are you not enjoying it now? Hey. Wetin you dey do? Ah! Sister, so na this thing you dey do here? You go dey enjoy life, dey eat chicken, dey eat, eh. Hunger go dey kill your sister for house after you tell me say you no get. E no good o, I be your sister o, na your blood sister, na the same mama she be. No be for house I say make you go dey wash. Na wow. Dey talk nonsense. I dey pass na I say my sister dey check for house. As what? As wetin you dey come dey see? You be officer. Go with them, my friend. Are you an officer? Huh? Would you be a policeman? Oya, come make you collect. Come. Come now. Let's take the music to the next level. Hey, hey, hey. Hospital. This life, you go dey chop am dey go. Okome. Wabogumbia. This life is one. Hey, I go dey chop bribe o. It's your sister. I can arrest her for illegal possession of. Biati, biati. Biati. Biati, biati. Biati. Isi coconut. Biati. Bosom mmiri mmiri. Biati. Biati, biati. Biati. Biati, biati. Biati. Isi coconut. Biati. Bosom mmiri mmiri. Biati. Biati, biati. Biati. Ife melodic. Biati. Biati, biati. Biati. Isi coconut. Biati. Ọ bụ sọ mmiri.